Mama cari. Oh, jap kerja tadi. Nak selamat dia. Mana? Mana? Mana kita ngoi? Eh, nama ni. Dia ni, ah, awak dia. Dia. Nama dia puteri dah. Syai tu. Ana tu kai ana tu ada. Oi. Nya so ke dia? Nya nya so ke dia? Dadah. Apa? Nya kaki sudah sudah nya uji ah sudah lupen. Kaki luan. Ah. Nah, dengan mati di sini, ada jauh kan tetap jalan jaga jaga. Kita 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 kita. Standby dia ngapai ke atas dia. Si telabut ni naik ni. Naik ke ke jalan. Kita kita. Titih ke dia aja. Dah main jauh ni. Ni kena sempat. Ni dia. Nak beli dekat mana? Yeah. Good. Can, we, can I just get a photo? Asyik Oh, ni. sorry, we didn't come to see any heritage. We came to go to Witherspoons. Yes. That's right. Ini dia mama. Our priorities are spot on, aren't they? Lewis, get down. Stupid. Thank No. you. It's okay, Mara, to see you. Thank you. Thank you. Thank you to call us. Thank you. You have eaten Yep. only something food, please. Ni ambil apa? Apa? Thank you, Papa. Give it to No, no, no. Papa. Excuse me, they're expecting me, please. You have little money, not too much, okay? Okay. Ayu sekarang. Cari dia mama. Bangga dia. Cari dia mama. Ah. Hmm. Aku sih nemu mah, punya sungai aku tadi. Lagi dia nak ambil nak ngai ngai tadi. Lagi nya ya nak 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 puate. Ambil dia suat dia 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 minta duit. Ah, dia baru dia cukup ngai. Nanti nak sore hari-hari ngau kita di Beli ni. Beli asin, Oh, beli bunga ya? es krim. Ya, orang nanti orang ada orang mereka peri kata dah. Orang nanti berperancis dia tak tak bakal gelangnya tersuak tu ya. Saya suka apa. Ini lima ya. Ada lagi dua. Ya, ada dua dia. Pembian dia. Itu kena nakal lagi. So, saya ada bangku, saya he. Baik ya dulu meh. Tak tak tak. Itu pengai dia dia kita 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 rumah tu. Ah. Mak dia kan semua dah. Nak jenuh makan skrin. Wah, saya beli skrin. Ngay cái đây. Hah? Berapa antara? 4 pounds. Tak tak lo banyaknya kebuat dia. Kat dia nak bantai kedai kat orang dah. Eh, ini kena dah. Bedai mekat nanti bagi. Intai lapan lah kakak. Kena ada nyampe suak kedai tadi. Nah. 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 Ah. Kita kembali skrip nak beli. Bayar lah. Berat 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 berat. Vanilla ice cream. Okay, vanilla ice cream. Vanilla ice cream. First one or the second one? Anything. Give me the first one. The first one, yeah. First one. Kian gitu. Dia dulu pokoknya dia. Ah, ini yang bisa. No. Ni mama tau dia. Sita je, sita cukup. Ah. Nah, nah, nah. Dah ke meli nya nulih kena nya kena kad ja. Nya kin kin mama. Ke baruh ke mimit dah. Sen dah duduk dah. Ah dia. Nama tai buru ah. Nyampe mana-mana. Dia ke dia dia ke be. Anak sedang ke ke ke. Anak ngilah. Ke senang belanda di tanah awak. Kita ada jaga ngai ngilah tak lagi ha. Duduk dia tengah nak. Nah, wah. Tepas je. Wow. Cabut Nice. nya, cabut tengah nya, cabut. Wafer ah nya cabut dia. Ha, eh screen nya jilat dah. Ambil. Nya nibu nya nibu. Nya jilat ha. Nya. nya. Oh baju ah. Nya jilat ketup lo nya. Ha, ha dah. Ha. Nya. Ketup. Tiga pound setengah. 7 pound. 21 ringgit aiskrim. Nya, dah gambar comot. Comot. Ha. Tok tok labuhnya lagi wai ketup anang duli ke tanya. Nya ke ko aiskrim ni. Mai papa. Mai papa. Ya. Ni cabut dia, cerai ke. Ha? Coklat cabut dia. Berapa ya? Tok ya. Nak boleh? Nak boleh? Tak ke? Kaya, kaya. Pegang dia, pegang. Awak ni aiskrim. Aiskrim. Dah kena India. Kena India tak aku. Mak dia. Nah, kait ke dia, kait ke dia lah, giteng dia. Kita mai papa, papa. Asuan dia. Papa mimit. Ini cetiknya. Ha? Asuannya. Habis baju. Comot. Yang akan celap. Ya, nanti nak beribut. Nah, itu celap ke beribut ke tahu. Ya panas tadi pun beribut nya chelap meh. Lawa meh lori belakang. Pasir pasir tok dah. Laban kemarin udah hujan dah. Tok pulau guna tok menua tok. 21 ringgit. Siti ah duit teh. Mi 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 kampung kita nak atas ringgit duit sida ya. Nah, baru baru apa baru 70 sen, 80 sen. Nah. Sepingai kita itu sepingai berapa kemarin wai 11 pound nah. 66 ringgit sepingai mi. Itu. Nah, ayo. Nama? Besar mimi ari Malaysia. Besar. Sebab mi tu besar ekonomi Malaysia nama mana? Dia mena tahu uh, bayar masuk zaman satu pound 6 ringgit. Tambah zaman kemek ya. Saya mimit dah eh, hmm.